Well, tá sé géirí aiste tro mar a scríb nach bhfuil an tá ardleibhe gur tháinig sé chugainn seo dear conas. Céim hé! Cén cínte go bhfuil mútar den sco agah. Céim dó. Cén cínte go nótaí go. Agus nótaí den sco tá i bhfuilge simplí. Céim trí. Strateig éifachta atá agam ná brathnaí mar aise mar chean nótaí chun orcar fiútaí broga éanamh sa dóigad éis mé cruimhna orthu. Bhás le orcais, tá mis seaamh seach go déanamh seo ceann catha. Iteráil is orla hasna tro mar chun aiste omlan scríb. An gá mar á caiidú aber omlan scríb derm den ardleibhe SRP nó standard relevant point. Caidú cúg SRP déag chun aiste omlan scríb. Maithú Pierce, nuair tá cúg or pointe déag príomh agam achrainn buc ábhartaí nó SRP. An sin be aiste omlan go. Céim cúig. Rih ré, rinne mar ancloachta ar na léireáidí a bhíáide go gin sarán go marcna omlá a bhain as na hashtí SOP. Chun léireáid crin ceartaí a dhéanamh agus libhéid ag tastal. Cur gás na léireáidí ionach go rinne mar sarán mar hampla. Páitrinn down na ullmhúchán, fuinniuh geothermach, chuideanna an cruicht thoilún agus cineálacha bócán. Céim sé. Ceam go bh ré go mó eiste tírálas a scríb. Cur gás chun go tosaíonn cruitáún. Mar hapla an cruitáún a héití ag gá éile sa dé. Rídniu aiste tráte don sampla. Go honniúil is ón an sampla is SRP amháin.